ukuba ubuyile ecaweni lecawa siyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ungena umuntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Mandithabathe ithuba ke ndibulise bazalwane kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke nesibukele nikuzo. Ndibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enesimamele nikuzo. Siyanamkela ke kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam nguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Bawo masibulise ke komama otata obhuti osisi nakoontanga ndinda ke wonke ke umntu osibukeleyo nosimameleyo kwindawo asibukele esimamela ekuzo. Igama lam ke ndingu-Anelo Kamnguni. Sithemba ukuthi sowufikelela kwala xesha lethu sokugoduka sibe sisaphelele. Ewe tata. Masikhawuleze ke bazalwane siyivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawo wethu osezulwini, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, ekuhlweni Thixo wethu onamandla, sesisenza isiqhelo Thixo wethu oyingcwele. Kodwa loo nto Thixo wethu senza sibe noloyiko Thixo into yokuba singaliqheli kakubi igama lakho Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo kukuzikhumbuza Thixo umhla nezolo into yokuba xa sithetha kunye nawe Thixo sisondela ngokuzithoba Thixo wethu oyingcwele, sisithi akekho uThixo ofana nawe Thixo wethu onamandla, wena uyikumkani yazo zonke izikumkani Thixo wethu oyingcwele, wena uyinkosi yawo onke amakhosi. Akekho Thixo uThixo esikhe sambona ebomini bethu ofana nawe Thixo wethu oyingcwele. Akekho uThixo owenza ngendlela owenza ngayo Thixo wethu oyingcwele. UnguThixo ogqitha indlela esicinga ngayo thina Thixo wethu onamandla, ngoba ubomi Thixo wethu nengqiqo yethu Thixo wethu ihamba iphele Thixo wethu oyingcwele. Kodwa ke Thixo wena ugqitha apho sicinga khona Thixo wethu oyingcwele. Kuke kwenzeke Thixo wethu sibubone ubomi bethu ingangathi buphelele ezandleni Thixo wethu onamandla. Kukho amathuba Thixo wethu apho simane sincama khona Thixo wethu oyingcwele. Ngamanye amathuba sincama nje Thixo kuba sinabungqini into yokuba kumele sincame Thixo wethu, ngoba abantu abebephambi kwethu Thixo wethu abayizamileyo le ndlela esiyizamayo khange baphumelele noko Thixo wethu oyingcwele. Kunjalo nje abantu abaphambi kwethu abaninzi babo Thixo wethu ibingabantu ebesibathembile Thixo wethu. Kunjalo nje abantu esijonge kubo Thixo wethu oyingcwele abaphumelela Thixo ekuzameni le nto esiyizamayo Thixo wethu oyingcwele. Kodwa Thixo kuye kuthi sesijonge loo nto Thixo sisithi ayikwazi ukwenzeka le nto apha ekhaya Thixo wethu oyingcwele, okanye ayikwazi ukwenzeka into ethile kumntu ofana nam Thixo wethu. Kodwa wena Thixo umane usithi gqolo Thixo wethu, usibonisa Thixo indawo esingacinganga into yokuba singazibona kwelethu ixesha lokuphila Thixo wethu. Uthi gqolo wena Thixo usibonisa amathuba Thixo wethu esingazange sacinga into yokuba singawabona ngamehlo Thixo wethu oyingcwele. Yeka ke Thixo ukufikelela kuwo Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo abazali bethu Thixo wethu izinto esizibonileyo Thixo khange bazibone bona. Kunjalo nje Thixo abanye babenqwena Thixo into yokuba bangafikelela ezindaweni ezithile, kodwa ngenxa yobunde bendlela Thixo wethu oyingcwele baphelele endleleni. Kodwa ke Thixo umhla nezolo Thixo wethu bomane bebona Thixo simane sinyathela kwindawo bemane sicinga into yokuba singangafiki kuzo Thixo wethu. Izinto ezinjalo Thixo ngenxa yokuba ingqiqo nengqondo yethu Thixo wethu ayikwazi ukuzicacisa Thixo wethu, ngoba kekho umntu esekhe sambone yenza Thixo wethu. Ngoko ke Thixo simane sisithi Thixo ngokwenza okungaqhelekanga okanye okungakwazi ukwenzeka siyabulela Thixo wethu. Kunjalo nje siyakuvuma wena ubunguThixo Thixo wethu oyingcwele. Wena unguThixo
othatha abantu bephezulu Thixo wethu, abanye Thixo bengababoni nabantu kuba becinga into yokuba izinto abanazo Thixo wethu azinakuphela, kunjalo nje azinakutshintsha. Kunjalo nje nasekuhlaleni Thixo wethu besaziwe into yokuba into ethile Thixo wethu ayipheli kulandla ithile Thixo wethu. Abantu bazigwagwisa Thixo wethu, balibala into yokuba lonke ilihlabathi eli nelimiweyo Thixo lelakho Thixo wethu oyingcwele. Ubathathe Thixo ubabeke phansi Thixo wethu, sincokole nabo apha ezantsi Thixo wethu, ingangathi sonke sikhule sisokola Thixo wethu oyingcwele, ngenxa yokuba wena Thixo wenza izinto ngapha kwengqiqo yethu Thixo wethu. Ngoko ke Thixo zisithi xa siphezulu singalibali ukoyika wena Thixo, singakudeli nokudela Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo konke osinike kona ungaphinda ukuthathe ngesaquphe Thixo wethu oyingcwele. Kodwa ke Thixo zisithi naxa sisezantsi Thixo wethu, ithemba kuthi Thixo wethu lingasuki, ngoba wena ngomzuzu Thixo nje uyamthatha umntu namhlanje alalele ihlwempu, ngomsavuke sisityebi Thixo wethu, okanye Thixo wethu avuke sekujongwe kuye Thixo wethu, izinto zakhe kuthiwe zidubule Thixo wethu. Aba bantu bebecinga into yokuba uzawuhlala kulaa nto ebehlele kuyo. Ngoko ke Thixo sinika ubulumko Thixo kwiindawo zonke esikuzo Thixo wethu, singakulibali wena Thixo wethu, ngoba indlala Thixo iyakwenza sikulibale Thixo wethu oyingcwele. Kunjalo nje nobutyebi Thixo wethu, kunjalo buyakwenza sikulibale Thixo wethu, ngoba sicinga into yokuba amandla langa wethu Thixo wethu, kuba sikwazi ukukhupha imali Thixo wethu ukusombulula iingxaki zethu Thixo wethu oyingcwele. Kodwa sithi sesezantsi Thixo wethu namandla, singabi nayo imali yokusombulula iindleko zethu Thixo wethu, sibone into yoba hayi masimncame lo Thixo, ngoba nguThixo wabantu abathile. Kumacala onke Thixo wethu sicela ubulumko ongakulibali Thixo wethu, ngoba ingangathi alikho icala Thixo apho singanawukwazi ukukulibala khona, ngoba bona ubomi buzawuhlale busenza izinto zobomi Thixo, ukwenzele kusuke Thixo ukukhumbula wena Thixo wethu. Selingathi izinto ziyalunga okanye azilungi Thixo wethu, sicinga ngamandla ethu okanye kusingawo Thixo wethu oyingcwele. Simele ukukhumbula Thixo into yokuba zonke izinto zehlabathi ezi sisinikwa ngenxa yenceba yesandla sakho Thixo wethu. Nangoku ke Thixo sithi sakuthoba amehlo Thixo wethu, sithetha kunye nawe Thixo, sisithi oh Nkosi yethu, siyakucenga nakaloku nje Thixo wethu okuba usithobele inceba yesandla sakho Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo sibonile kunjalo nje ngalo mzuzu siyazi Thixo into yokuba akukho esikwaziyo ukuzenzela kona Thixo wethu oyingcwele. Sele sizithembile into yokuba singamaciko Thixo wethu, kunjalo nje sinawo namacebo Thixo wethu oyingcwele, kodwa esiqiniseke ngako ngalo mzuzu Thixo wethu, ubuciko Thixo wethu nokuba namacebo kwethu Thixo wethu akunakwenza nto ukuba wena uvumi Thixo wethu. Simane sisithi awu eli cebo belisebenzile kule veki kupheleyo, kutheni lingasebenzi nje? Kanti Thixo silibele into yokuba ibinguwe ubewuvule umkhi Thixo wethu, into yokuba icebo lingene kuloo ndawo Thixo wethu oyingcwele. Sicela ukukhumbula Thixo wethu onamandla into yokuba amandla Thixo la usiboleke wona Thixo ungawathatha nangawuphi umzuzu Thixo wethu, nokuba sicinga ungawasebenzisi ngenxa yokuba sincama Thixo wethu, ungawathatha loo mandla wena Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo sisondeza Thixo into yokuba usikhumbule Thixo wethu, sakukhala kuwe Thixo wethu, ngoba Thixo sikhala sisazi into yokuba Thixo ukuze sivakale okanye ukuze sikwazi ukuphakama kumele kuvume wena Thixo. Nangoku ke Thixo sithi vuma Thixo, izabatha zehlabathi noko zisuke emagxeni kuthi Thixo wethu oyingcwele. Sithi vuma Thixo, kudala noko sinqonqoza makude kuvuleke ngoku Thixo wethu oyingcwele. Sithi vuma Thixo, ngoba Thixo siyazi ongavumi wena Thixo unakwenzeka. Ngoko Thixo kudala abantwana bakho bekhala inhliziyo sezeligazi Thixo wethu, vuma ke Thixo into yokuba sibe nako ukuthuthuzeleka ezantsi emhlabeni Thixo wethu oyingcwele. Vuma Thixo into yokuba oodadewethu Thixo wethu xa behamba esitratweni Thixo bakhuseleke, ngoba Thixo siyazi into yokuba nokuba singaba self defense classes ezingakanani, ukuba Thixo wena ukavuma into yokuba bakhuseleke
kusiza kuba nzima Thixo wethu engcwele. Vuma Thixo into yokuba abantakwethu Thixo wethu abahleli ngaphandle ezitratweni Thixo babuyele ekhaya Thixo wethu engcwele, ngoba kudala abazali bethandaza Thixo umhla nezolo bemane belala inyembezi ziqhetha umbombo Thixo wethu ziyokungcolisana nemiqamelo Thixo wethu ethengwe ngelileni zexabiso Thixo wethu engcwele. Ngoko Thixo imithandazo yabo yokubuyisa abantakwethu nodadewethu abasezitratweni Thixo wethu abakwaphalaphala Thixo wethu into yokuba mababuyele ekhaya. Vuma ke Thixo imithandazo yabazali ivakale Thixo wethu, ngoba sazi Thixo into yokuba esinguwe ukuba wena Thixo uvumanga Thixo akusayi ukwenzeka Thixo wethu. Uloyiko lwethu Thixo wethu kukuba abazali bethu bayeke ukuthandaza Thixo wethu engcwele, ngoba siqinisekile into yokuba abanye bethu bagcinwe yiloo mithandazo Thixo, nokuba Thixo seyibambelele ngomsonto erhali Thixo wethu, kodwa babambelele kuloo mithandazo Thixo wethu. Sisinda ngenxa yoba wena umane uvuma ke Thixo. Thixo wethu ekukhaleni kwethu Thixo wethu sicela into yokuba usehlisele indlebe Thixo wethu, ze kuthi namhlanje Thixo wethu xa kusehla ilizwi lakho Thixo wethu usithamsanqelise, uncede Thixo wethu nomkhonzi wakho xa za kulibeka Thixo wethu engcwele, nalowa Thixo ebelahlekelwa lithemba benokuvuseleleka Thixo wethu engcwele, nalowa ebecinga ukuyeka Thixo ukuthandaza vuseleleke Thixo wethu, aphinde ahlabe ekhondweni akhumbule into yokuba amandla asuka kuwe Thixo wethu engcwele. Sikuthembile ke Thixo kuzawuthi xa kuwile ilizwi lakho Thixo lingabuyile kuwe lilambatha. Sithamsanqelise ke Thixo, uthamsanqelise nabazalwane bamamelele nkonzo Thixo wethu, iminqweno Thixo namaphupha abo Thixo wethu ivakale ezindlebeni zakho, udubuye ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Baba wethu osezulwini, mani
Bazalwane ke siyanamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Sisanda kuyivula ke ngoku inkonzo yethu ngomthandazo. Ngethemba ke into yokuba nonke bazalwane nihleli kakuhle. Ngethemba into yokuba ekubuyeni kwethu bawo kwi-concert yakule veki pheleyo abantu babuye bedlamkile. Ukuba ke khange uyibone i-concert sizayifaka ke siyifaka kwi-concert into yokuba uyibone into yokuba wena uye waphoswa besine-concert ke kule veki pheleyo. Kodwa ke bazalwane ngoku ukuze sikwazi ukuqhuba nalo msebenzi omhle bazalwane, ngoba lo msebenzi lo bawo, lo msebenzi lo umhle lo, ukuze sikwazi ukuqhuba bazalwane ngalo msebenzi omhle, benicela nje wonke umuntu osibukeleyo ngeli xesha sicela ucofa ulike. Bawo kwaqala i-concert, kwaqala ntoni na? Kodwa kwaqala loo nto yaqalayo bawo, yazi i-concert. Ewe dada. Ngoku sekusithiwa ngoku zii-live concerts. Bawo siyapho. So mabanikele ke kwenzela bona sizo-upgrade sithi live ntos. Abantu basibukele bawo sibe sithi live. Amane besiva into yokuba sithini ngapha kwezi microphone. Ngoba bawo abantu bamane bebuza into into le nto niyithethayo. Soze basive bawo. Bazawutsiva bawo. Sizohlebeza bawo. Sizakuhlebeza bangasiva. Ngoko ke bazalwane iyona nto ibalulekileyo. Wena mntu osibonayo ngexesha sicela into yokuba ucofe ulike. Ukuba ke somgqibelo ukucofa ulike sithi enkosi kuwe, ngoba kubalulekile into yokuba njengoba ubukele, xa kuvela inani lakho into yokuba ubukele phaa kusele kuvela no-like wakho, ukwenzele sikwazi ukuqhubeka nomsebenzi omhle. Ukuba ke ungumuntu ongekamcofi usubscribe, siyacela ke into yokuba ucofe usubscribe. Ngoyena mnikelo ke esikucelayo lo, ukwenzela ibandla eli lethu limane likhula, ngoba eyona nto ibalulekileyo bazalwane kukuba ivangeli yona ingavaleleki kulaa ndawo wawuyibalekile. Ivangeli yona ingavaleleki phaa ecaweni. Wonke umuntu ndiqinisekile into yokuba abantu bawo I think ngoku yazasaqala sasithi abantu abayiyekanga ecaweni kuba beyeke ukukhonza uThixo, kodwa banezizathu zabo. Ngoko ke ngenxa yakho yokuba ungayi ecaweni asifuni into yokuba ungayivi inkonzo. Ngoko ke bakhona abantu abanjalo bazalwane, sicofe ushare ukwenzela wonke umuntu osayikhumbulayo inkonzo amane eyibona into yokuba isaqhuba inkonzo, kunjalo nje ilizwi kaThixo limane livakala. Bawo abantu ze basilinde phi bawo kule nto yokuhlebeza bawo. Ewe dada. Ufika into ithi bawo, xa umuntu engafuna umve bawo, ewe dada, awusozumve. Ewe dada. Amakhwenkwana okanye amakhwenkwe dada ayokwazi ukuncokola na ayike mna ke ndandingoyika ke mna ke. Okay dada. Ndandiboyika. Ayikwazi ukuncokola nentikazi bawo apha ecaleni kwakho. Ewe dada, ungeva neskill esiyi-1. Ungeva neskill esiyi-1. Uyabona abantu bayathetha and bayavana. Omnye ukhukutheka bawo. Omnye umile uthi senditsho, uva nje usenditsho. Awuyiva into ethethwa apha. Awuyiva. So bawo bangakhona bawo kodwa bangasivi bangasivi. Kufana bawo nabantu mhlambe umuntu uyakoyisa nalapha emlweni akuva umbombozela athi umbombozela uthini, ngimbombozela ukuba mawungandiva. Uba bendifuna undime benza kuthetha singekabethela umbombozela ke bawo. Masiye
apho ke kufele khona ithole. Mhm. Sicela ke nisilinde eceleni kwethole apho ke Ewe tata. apho lifele khona kule ncwadi yokumkani isahluko sesiya sika 13 ivesi ileya ka 18 okumkani chapter 13 verse 18 emveni ke kwalena ingoma ezokuvakala Abokuqala okumkani. okumkani bawo. Oh Yesu walila, walila. Oh Yesu walila, walila. Oh Yesu walila, walila. Izinyembezi. Oh Yesu walila, walila. Walila. Izinyembezi. Agakalu yaponga. Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje bazalwane libhaliwe kwincwadi yokuqala okumkani ngesahluko se-13 siya ke kwivesi ye-18 phansi kwesihloko esithi umprofeti owuphikisileyo umlomo kaYehova nesohlwayo sakhe. Okumkani bokuqala chapter 13 sisiya kuverse 18 umprofeti uphikisileyo umlomo kaYehova nesohlwayo sakhe. Ke bawo saqala pha ku verse 14. Ifundeka ngolu hlobo. Walandela umfo wakaThixo wamfumana ehleli phansi komtherebhinti. Wathi kuye, unguye na umfo wakaThixo lo ebevela kwaYuda? Wathi yena, ndinguye. Wathi kuye, hamba siye ekhaya udle isonka. Wathi yena, andinakubuya nawe, andinakungena nawe, andiyi kudla sonka, andiyi kusela amanzi nawe kule ndawo, kuba kuthiwe kum lilizwi likaYehova, uze ungadli sonka, ungaseli manzi khona, ungabuyi uhambe ngendlela obuze ngayo. Wathi kuye, ndingumprofeti nam njengawe. Kuthethe isithunywa sezulu kum ngelizwi likaYehova sisithi, mbuyise eze nawe endlini yakho, adle isonka, asele amanzi. Watsho emxokisa, wabuya ke naye, wadla isonka endlini yakhe, wasela amanzi. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngokunako naphakade. Amen. Amen.
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Bawo bawo siza kuwe ke ngoku bawo. bawo ukubulisa bawo kwakhona kubaphulaphuli nababukeli bawo kwindawo abasibukele kwaye besiphulaphule bekuzo. Ewe Nkosi yam. Kule ndawo ke bese kufundwe kuyo wathi kuye ndingumprofeti nam njengawe. Kuthethe isithunywa sezulu kum ngelizwi likaYehova sisithi, mbuyise aze nawe endlwini yakho, adle isonka asele namanzi. Kuqala ke bawo umyalezo kaThixo fika kulo mprofeti, simbone ngoba into kaThixo kakade inomcelimngeni wayo. Ewe Nkosi yam. Simbone ephikisana ke nemicelimngeni. Ewe Nkosi yam. Simbona kukumkani ephikisana naye, athi ukumkani wosolula isandla. Ewe Nkosi yam. Suka soma isandla, sibuyisele ke umfo kaThixo isandla sikakumkani emveni bana bembongozile. Ewe Nkosi yam. Thixo fika ngoku simbona emveni kokuba ethe ewenzile njengesiqhelo umsebenzi. Ewe Nkosi yam. Fondini yizapha udle usele kwaye ulalapha. Ewe Nkosi yam. Hayi akatshongo uYehova. Ithi le ndoda ke xa izama ukusondela kuye, nam ndiyo le nto uyiyo. Nam ndinguye umXhosa, nam ndiyo ikwekwe. Ewe Nkosi yam. Nam ndiyo intombazana. Ewe Nkosi yam. Nam ninguye umntu osindisiweyo efuna ukusondela ncakasana. Ewe Nkosi yam. Ngoba uyayazi umprofeti umprofeti umhlambi uThixo ngenene nangenyaniso uthethile kuyo. Ewe Nkosi yam. Ithi yakutsho le ndoda ithi kubana nam ndinguye umprofeti. Suka yathamba indoda okanye inhliziyo yendoda yakaThixo kanti kukuwa kwayo. Ewe Nkosi yam. Bahle bakaThixo, umhlawumbi nathi izinto ezisiwisayo kukubana nam ndiyo le nto uyiyo. Uzibone ingangathi okanye uzenza bhetere kunyana kunabanye abantu. Umhlawumbi abantu abawiswa ngakuba bekutheni, kodwa elona gama libawisileyo kuba befuna kakade ukufana. Nam ndiyo le nto uyiyo. Kanti ngaphayana kulele iqhinga lokuwisa umntu wakaThixo. Bana bahle bedinga abantu namhlanje balila ezimantshiyane. Bana bahle badinga abanye bathe bhakada kwiziyobisi. Abanye
bantwana bahlibadinga basezindolongweni namhlanje kuba bamamela igama elithi kakade nam ndiyo lento uyiyo. Bantwana bahlibadinga umhlawumbi emakhayeni ethu xa siphuma sibheka ezikolweni, bantwana bahlibadinga umsokanye, bahlibadinga umhlawumbi umthetho ungqingqwa ekhaya, bantwana bahlibadinga kakade ixesha eli silivile lokungena endlini, bantwana bahlibadinga sithi xa sihamba esitratweni sidibane nabanye abantwana, bahlibadinga kakade nam ndinguye umntana, bahlibadinga masambe elicala, bahlibadinga emveni koko sibuye, bahlibadinga sikhala ezimantshiyane, bahlibadinga mhlawumbi bahlibadinga ngokusilela inyembezi, bahlibadinga ezingesulekiyo, sinezingqala sinezikazi esinazo kuba samamela abantu abathi nam ndiyo lento uyiyo. Bahlibadinga sibona amakholwa namhlanje athi bana ndandisiya nezihlwele endlini yakho, bahlibadinga amamela amanye amakholwa esithi bana nam ndiyo lento uyiyo. Bahlibadinga kanti ungena emgibeni wokuthi awe, bahlibadinga kanti ungena esonweni angasoze akwazi ukuthi aphinde aphume kuso, nam ndiyo lento uyiyo. Bahlibadinga sizokunqanda wena, bahlibadinga uza kuthi bahlibadinga ubabona abantu besenza into engeyiyo emsebenzini kuba ufuna ukuba yiyo lento bayiyo, kanti ngapha bahlibadinga kukho umgibe olindeleyo, bahlibadinga ubabona abantu berhwaphiliza, bahlibadinga besenza bahlibadinga uhlobo abathanda ngalo, bathi xa bekuloba nam ndiyo imanager, bahlibadinga abantu ndibaqhuba eli hlobo, bahlibadinga uzibone sowungapha, bahlibadinga ngapha kwamasango omsebenzi kuba umamele into ethi, bahlibadinga sibona le ndoda, bahlibadinga ixhagwe ingonyama, bahlibadinga ixhagwe, bahlibadinga liyesile, nasi isidumbu sayo silapha ecaleni kwayo kuba imamele into ethi nam ndinguye umprofeti, bahlibadinga ingonyama lena, bahlibadinga ayilidli isidumbu sayo, ingadli ne-esile eli, bahlibadinga into ebonakalisa ukuthi ayilambanga le ngonyama, kodwa bahlibadinga yohlwaya into ethi, bahlibadinga ewe uyiyo, bahlibadinga kodwa inye into ekohlulayo, elinye ilizwi bahlibadinga belithethile kuwe, bahlibadinga ililizwi bahlibadinga likaThixo. Sibona lo mprofeti okanye le ndoda, bahlibadinga ibilukuhlale indoda ihamba ibheka, bahlibadinga isithi bana bophelelani, bahlibadinga nindikhwelise eyesileni yam, iyohleka phezu kwendoda kaThixo, ewananku umfo kaThixo, bahlibadinga ongamamelanga uThixo ethetha naye. Intaba namhlanje ziza kutsho nakuwe emveni bona uvumile ukuthi bahlibadinga uwe emgibeni ofakwa kuwo, bahlibadinga ungafuni ukumamela ilizwi likaThixo. Zima intshaba bahlibadinga phezu kwakho, zihlekise ngawe, zibonise ilizwe ukuthi nanku okanye uThixo wenze ihlobo, bahlibadinga umuntu ongamameliyo umthetho wakaThixo azizukuthuthuzela, azizukuhlangula nto njena zizokuhlangula okanye zizakuhlekisa ngawe. Ndingumprofeti nam njengawe kanti ngumgibe lowo wokuthi wenzakale. Bantwana bahlibadinga asonzakaliswa mhlawumbi
ngabantu abangayaziyo Ewe bawo. asonzakaliswa bahle bedinga mhlambi kuba ndingumrhabe anonzakaliswa ngumwisile ngumtshetshi ngumZCC kodwa nenzakaliswa bahle bedinga ngumuntu othi nam ndinguye umrhabe bahle bedinga esisono sikuthiwa asityiwa apha etyalikeni ndiyasitya mna ndingumrhabe ndinjalo bahle bedinga ndibone bedinga sendingakwazi ukuthi ndenze umsebenzi kaThixo umziyoni bawubonani akawiswa ngumuntu ongaphandle bedinga zikhona ityalike ezingayityiyo ihagu bahle bedinga zikhona ityalike ezingayityiyo bahle bedinga ubone umuntu bahle bedinga esithi bana uyandibona ukuthi ndiyayitya ihagu bahle bedinga akho nto yenzekayo ndizowuhamba njoma phambi kwabantu bahle bedinga udla ihagu wena kanti bahle bedinga kukuphulukana kwamandla akho bahle bedinga zikhona izinto ezingenziwayo kweli hlelo ukulo bawo afike umuntu olapha kweli hlelo ukulo ayinamntu kulo eli hlelo kodwa ndiyayenza lento ugqiba ndihambe ndiyokwenza umsebenzi kaThixo bona bahle bedinga khangela Mosi nabalevi bebecwezela ngapha ya bahle bedinga bahambe bokwenza umsebenzi kaThixo bahle bedinga into ndizama ukuyithetha awuzukothula kweli accident ulikhwelileyo levangeli ngomnye umuntu uzokothulwa ngumuntu naye oyeziyo lento akuxelela ukuthi nam ndiyiyo lento uyiyo jonga nezambatho ezizethu ziyafana jonga nendlela lena sithetha ngayo iyafana jonga nendlela lena senze ngayo iyafana kanti ngaphayana bahle bedinga kukho umgodi okulindileyo ovulekileyo ovulekele wena umushe nje wadla wasela waphinda wahamba ngale ndlela bahle bedinga uzowuhlangana nobubi bahle bedinga into esizokuzama ukuyinqanda yilena ilizwi likaThixo alithethileyo kuwe ligcine nokuba imeko ziyakufavor nokuba imeko azikufeyivi noba kuyenzeka noba akwenzeki bahle bedinga noba kuyanetha noba kushushu nokuba iintshaba ziza ngapha nangapha kodwa ilizwi alithethileyo lona bahle bedinga ilizwi alithethileyo bahle bedinga ligcine bahle bedinga nokuba bayazithetha izinto abantu kodwa ilizwi alithethileyo ligcine nokuba bahle bedinga abantu aba bahle bedinga bazama ukukulukuhla kodwa ilizwi eli alithethileyo ligcine kakade ilizwi likaThixo linemicelimngane okanye linemicelimngeni enalo loo nto ke akubambise yona uThixo ibambe ungayigcini ungayilahli ngoKristu Nkosi yethu amen. Dust on my knees, and I find you here. You know my name better than I do. Still I come back, still I run to you. When my heart is tired, you do not let go. When the road runs dry, you are still my home. I lift my face to the mercy seat, and every fear falls at your feet. Hosanna, Hosanna, Hosanna.
You called me free. Now every scar sings back to me. Oh, my heart is tired. You do not let go. When the road runs dry, you are still my home. I lift my face to the mercy seat, and every fear falls at your feet. Hosanna, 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 my Hosanna, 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 my Hosanna, my Hosanna, Hosanna, my Hosanna, my Hosanna, oh, Hosanna, my. You are the one I call. You are the one who stays, even in the dark. You make a path of praise, lift it higher now. Let my whole soul sing. Hosanna in the valley, Hosanna to my King. Hosanna, Hosanna, oh, my Hosanna, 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 my Hosanna, my Hosanna, Hosanna, my Hosanna, Hosanna, my. Bazalwane, silapha kwincwadi yokumkani bokuqala usahluko 13 verse 18. Wathi kuye, ndingumprofeti nam njengawe. Kuthethe isithunywa sezulu kum ngelizwi likaYehova. Kuthethe isithunywa sezulu kum ngelizwi likaYehova. Awu Nkosi yami. Ke bawo abantu abanamaqhinga bayakwazi ukusondela okanye bayazazi indlela zokusondela emntwini. Bayawazi futhi namazwi alungileyo onokuwathetha emntwini. Abantu ke bawo abazaziyo izibhalo nabaziphicotha kakuhle kunam. Ingxaki nje bathi yaqala kakuhle phaa eEdeni. Thixo wake wabeka umthetho phaa kuAdam esithi ngedla kuyo yonke imithi le, kodwa lo umthi ungadli kuwo. Awu Nkosi yami. Bathi ke abanye abantu inyoka le yayisesona silwanyana esikrelekrele. Awu Nkosi yami. Abanye bathi ke sasike sihambe noThixo xa yokroba uAdam okanye sasiba khona around xa uThixo yokroba uAdam. Mhlawumbi to an extent apho uAdam okanye uEva acinga into yokuba inyoka le noThixo luninzi ulwazi lwabo okanye banako ukuhambisana. Inyoka le ngathi mhlawumbi xa sifaka isilungu uAdam noEva babe familiar
kunye nayo. Mm. Into ababeyiqhelile ukuyibona, asiyonto eyayinqabile pha e-Eden. Lento yabangela into yokuba ikwazi ukutshintsha amagama ayethethwe nguThixo, ngoba kakade bawumnguni abantwana ekukhuleni kwabo bafundiswa ngabazali into yokuba ningathethi noba kubani na, ningathethi nomuntu eningamaziyo. Kodwa abantu abahlukumeza abantwana ngabantu abaziwayo, abantu abaqhele ukubonakala phakathi endlini. apha ekhayeni Aqala asondele athi, umama uthe mandikunike sweet, sihambe siye kulaa ndawo. Ugqiba umntu onzakalisa umntana ngoba umntwana lo mntu umqhelile, Nkosi yami. wamthemba, ngoba umtyholi uqala azisondeze akwazi into yokuba indlela othetha ngayo ikanje, okanye amazwi owathandayo akanje. Bantwana bahle bakaThixo, abanye bawumnguni bade bakumamele into yokuba yintoni ongayithandiyo, yintoni oyithandayo, yintoni into eyitroma apha ebomini bakho, kunjalo nje ekuhlabayo entliziyweni, bazisondeze ngayo. Mna ndakhe ndatshayiswa yimoto kuba wayekuve into yokuba wawukhe wasengozini, ukwenzela into yokuba asondele kuwe. Bantwana bahle bakaThixo, ukwenzele akukhuphe endleleni. Bazalwane bam abathandwa inkosi, bawumnguni ngeba ndizama ukusondela kwinto ethi abantu abanamaphupha ngabantu abazivukelayo, bazivukela ematrasini, athi mna ndinqwenela ukuba yinto ethile. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa loo nto leyo akayixelelwa mntu, yinto yakhe noThixo wakhe. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ngenxa yokuba abantu banobuchule, okanye umtyholi lo unobuchule bokusebenzisa ulwimi olu oqhela ukulusebenzisa. Bantwana bahle bakaThixo, uve amadoda esiXhosa bawumnguni esithi indoda ivakala ngokubetha kolwimi. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba umntu isiXhosa usazincakasana athethe amagama akhaquzileyo. Bantwana bahle bakaThixo, uzive nawe into yokuba kodwa lithetha apha mnguni indoda le, noba kungathwani le ithetha apha indoda le, kunjalo nje kumele imanyelwe. Bantwana bahle bakaThixo, kanti eli sisikelemu esidala. Bantwana bahle bakaThixo, esakuthatha sikhuphe le nto ubucinga into yokuba ibiliphupha lakho. Bantwana bahle bakaThixo, ngeba namhlanje sithi iphupha lakho laziwa nguwe noThixo. Bawumnguni kunjalo nje into uyifundisile uyeyazi, kunjalo nje uyazi noThixo. Bazalwane namhlanje sisondeza abantu into yokuba balumkele bawumnguni abantu abathethela uThixo, ngoba abo bantu abo bayingozi. Abo bantu, bantwana bahle bakaThixo, abantu abathethela uThixo, ngoba lo mfo othetha apha uthethela uThixo. Umprofethi lo webexelela into yoba emfondini ungajiki uyodla kule ndawo. Bantwana bahle bakaThixo, omnye lo waqonda into yokuba lo mfo ndiyayazi indlela athetha ngayo. Mfondini kuthethe isithunywa apha ngelizwi likaThixo, ngoba bayakwazi abantu into yokuba ilanguage yakho yephi, bazowusebenzisa yona. Bantwana bahle bakaThixo, emnguni uthi uThixo masihambe kweli cala, ngoba uyamazi umnguni into yokuba ngumntu othanda uThixo lo. Kusetyenziswa loo nto, lo ngumprofethi lo, uqhathwa ngamazwi akhe, uqhathwa ngendlela eqhele ukuthetha ngayo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa eyona nto ibalulekileyo bazalwane, ukuba ubuthethe noThixo, balumkele abantu abazawuthethela uThixo. Ngoba ingxaki bawumnguni, ingxaki yeyokuba abantu abathile bathethela uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, inyoka eEdeni yathethela uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje bazalwane bam abathandwa inkosi, yathethela uThixo yaphumelela. Umntu othethe noThixo walibala into yokuba isigqibo besiphakathi kwakhe kwakunye noThixo.
Bazalwane, abantu baphulukwa ngamaphupha abo ngenxa yokuba bayalibala into yokuba nguThixo abebaxelela into yokuba wena umele uhamba le ndlela. Bamamela abantu abathi mna kule ndawo ndimele uThixo. Bazalwane, bangapha abantu abalahlekelwe ngamaphupha. Abanye bomnguni balahlekelwe ngamakhaya abo ngenxa yokuba bamamele abantu bakaThixo abathi nikela ngalento nayo kanye nikela ngeli khaya lakho ngoba uThixo uza kusikelela. Bazalwane, babona abanye abantu benikela ngezizumbulu zemali ecaweni. Bantwana bahle bakaThixo abumfundisi emile phaa into yokuba wena unikeli, uThixo akazukusikelela. Umuntu ethengisa ikhaya lakhe ube efuna ukunikela ecaweni, abuThixo engathethanga naye kodwa umamele abantu abathethela uThixo. Bazalwane, uThixo xa ithethe nawe, uThixo uthethe nawe. Bantwana bahle bakaThixo, uThixo xa ethe kuzowulungelwa wena, uThixo ithethe nawe loo nto, kodwa wena ubuzawuguquka kwinto ubuvuke nayo. Bamnguni, sikhule abantu bakuthi bekwazi ukuvuka emandlalweni bechaza into yokuba uThixo okanye ndiphupha into yokuba apha ekhaya simele ukuhamba ngendlela ethile. Bantwana bahle bakaThixo, bathi abantu bakuyilandela loo nto, zilunga izinto, kodwa ngoku siphila nabantu okanye isizwe sethu bawumnguni sinento yokuba sivuke emandlalweni siyokumamela abantu abaxelelwa nguThixo into yokuba kutheni. Bayeke imboni yekhaya. Bantwana bahle bakaThixo, bayeke umphuphi wekhaya. Bantwana bahle bakaThixo, kuba bafuna ukuyomamela abantu abathethela uThixo, amoshakala amakhaya, kungabikho nto, kube yimvuthuluka nje ekhayeni ngoba abantu bayiyekile imboni yekhaya bayomamela abantu abathethela uThixo. Bazalwane, Thixo uyathetha nathi uThixo, kodwa thina asifuni ukummamela uThixo ngendlela aqhela uthetha ngathi nazo. Bawumnguni, kunjalo nje sifune ukuphuma ngaphandle siyokumamela abantu abathethela uThixo. Ngamachule kabo bantu. Bantwana bahle bakaThixo, ngabantu abo abahleli nje bazawusebenzisa indlela eyiyo bawumnguni bathethe ezi zinto ufuna ukuzithetha. Bantwana bahle bakaThixo bathi wena mnguni, ingangathi ebusuku ulale, ingxaki zakho ziyakulandela. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi umthandazo wakho awuna amen, ngoba sonke bazalwane sinayo loo nto. Kunjalo nje sinazo izinto ezisindayo emagxeni. Abantu abathethela uThixo bayazazi ezonto, bamane becofa ifokotho, bamane bekujonga into yokuba uya kweliphi icala, umntu akususe kule nto uThixo ebekuthembise yona. Bazalwane, xa umtyholi enesibindi sokuba uzayosusa uYesu, bantwana bahle bakaThixo, ecaleni kaThixo thina besingobani? Xa umtyholi ekwazi ukuthi emfondini ukuba unoziphosa kule ntaba ndingakuganga. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje ukuba ungunyana kaThixo uzawukwazi ukuyenza loo nto. Xa ekwazi ukuyenza unyana kaThixo thina besingobani? Awukwazi ukuthi unephupha, awukwazi ukuthi unombono, ucinga into yokuba umtyholi akazuza afuna uliqutha iphupha lakho. Bazalwane, namhlanje ngeba sizolunyukiswa. Namhlanje bazalwane, ngeba sizolunyukiswa ngomlomo mnandi abazawuza befuna ukususa endleleni besizi ngathi bathethela uThixo. Yazazi wena into yokuba Thixo uthethe ntoni naye. Bantwana bahle bakaThixo, uyazazi isithembiso sakho kwakunye noThixo. Bazalwane, yangalamhlanje singakhumbula loo nto into yokuba owam uThixo akafuni ndihambe ngale ndlela. Bantwana bahle bakaThixo, tshilo mngoni into yokuba bakhona abantu abafana nathi, bakhona abantu abazibiza ngale ndlela esizibiza ngayo, kodwa benzelwe into yokuba basikhuphe kule ndlela ekumela sihambe kuyo.
Thixo bazalwane akanakuthembisa. Ah. Thixo akanakuthembisa bazalwane. Thixo kaloku uThixo wathembisa uAbraham into yokuba wena njengokungenamntwana ngexesha wena uzaba ngukhokho kwisizukulwane esikhulu. Bazalwane bam abathandwa inkosi, namhlanje sishumayela nguAbraham owayengenamntwana wade woluphala. Bantwana abahle bakaThixo, thina xa esithembisa namhlanje uThixo, kutheni thina sicinga into yokuba ngenxa yokuba isithembiso esi singekafezekiseki yintoni esibangela into yokuba masiphume endleleni? uAbraham wahlekwa ngenxa yokuba esiva ezindaba, wahlekwa nangumkakho uAbraham bamnguni, kodwa ngenxa yokuhlala kwisithembiso sikaThixo, uThixo wamvuza, wayibona lento into yokuba uThixo ngalilibaliyo idinga. Kodwa apha endleleni kukho abantu abazawuthetha kamnandi bazalwane, ukwenzele thina kwelethu icala lithi lakufika umhla wedinga sibe singathethi loo nto. Kakade umtyholi bazalwane ngulo wabona uYobhi into yokuba lo mfo lo ingathi uhleli kamnandi, mandihambe ndiyokumcela ukwenzele ndibonise uThixo thina besingobani kakade. Akubona umtyholi mnguni uzihlalele ingangathi awunangxaki, ngoku uzibona ingxaki zakhe into yokuba zinkulu. Akhangela umtyholi into yokuba ngubani umnguni oyena mntu amthandayo, ndimsondeze ukwenzele asuke kokonwaba akuko. Bazalwane zesilumke namhlanje, kuthiwa namhlanje zesilumke, ngoba umtyholi bazalwane usebenza kubantu abakhulu, usebenza kubantu abahlonitshiweyo. Lo mfo esiwa nje, lo mfo ugqiba ukwenza ummangaliso phambi kokumkani. Emveni koko umtyholi ufika ehleli kakuhle athi mna ndithunywe nguThixo. Lo mfo isivumelano ebesenze noThixo into yokuba wena awuzuhamba usitya nje, awuzuhamba indlela kabini, kodwa umtyholi wafika kanye emveni komsebenzi omkhulu. Bantwana abahle bakaThixo, wambonisa into yokuba akudlalwa kanjalo. Bazalwane, yanga izigqibo zethu kwakunye noThixo singangazityesheli, nokuba imeko ithini na, nokuba imeko isibangela ingangathi siqhwatyelwe izandla. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba nokuqhwatyela izandla oku kusikhupha endleleni. Bantwana abahle bakaThixo, noba imeko mhlambi isijikelisa ngabantu, bantwana abahle bakaThixo, kodwa isithembiso sikaThixo sona masingasuki kuso, okanye umnqophiso wethu kwakunye noThixo masihlale kuwo, ukwenzele xa kufika ixesha elilungileyo asivuze kakuhle uThixo. Lelizwi lenkosi eliviwa bobumnyama bubaleke, makasikelele uThixo elizwi ukufunda nokushunyelwa kwalo kweYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
masinikele bawo. Bawo masiqala apha mani bawo. Okay tata. Sibulele wonke ke umuntu ebeye kwi-concert. Ewe tata. Sibulele ke wonke umuntu osibukelayo mani, nabo bakhomentayo, balayikhayo. Ewe tata. Isenzo senu asihambi singasiqapheli, Ewe tata. siyasiqaphela kwaye inganga uThixo angathi kwindawo enithatha kuzo neniswela kuzo, uThixo andise kwezo nithatha kuzo, kwezo niswela kuzo uThixo enze kwenzeke. Siselapho ke singatsho ukuthi ukuba uyayithanda inkqubo yethu siyakucela ukuthi ulike, uyisherishe ku-platform zonke ofumaneka kuzo, cofe ala qhosha le-notification ukwenzela ukuthi ikukhumbuze, ucofe ke nala qhosha lokusubscribe so that ube lilungu elipheleleyo. Ngexesha ke elifanelekileyo sakuntwilisela emanzini, sikubhabhatize ube lilungu lethu ngokwenene nangwenyaniso. Ke ayizukwazi ukwenzeka ke loo nto Ewe tata, ayizukwenzeka ungasubscribanga sifikelele phayana ku-Patreon. Then ke xa sifikelele ku-Patreon siyakubhabhatiza ke ngoku sikuntwilisele ube lilungu lethu elipheleleyo kwindawo ke esihamba kuzo, emingcwabeni, ezipatini, kumama uyandichaza, nobhuti uyandichaza, ezinkomeni, ezibhokhweni mani, kuyo yonke imingcikela esimenywe kuzo. Singatsho ukuthi icawe yabantu abangacawiyo mani, ezirenkini, ezibhasini, singatsho ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka ku-YouTube. Ibhexesho ke ngulo mzalwane wakabonani. Ngamanye amathuba ke uyawumane umbhaqa shem ehamba nam. Ewe bawo, inkosi kakhulu bazalwane. Masivale bawo. Bawo, masamkele ke ubabalo. Alaba ufefele Nkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bomoya ingcwele bungaphumle phakathi kwethu sonke ngoku kude kungaphakade. Amen. Amen. Ukuba buyile ecaweni lecawa besiyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ungiye namntu esiyenzele yena lecawa. Masibulele kumntu wonke oye wasibukela, sibulele kumntu wonke oye wasimamela kwindawo zonke eniye nasibukela nikuzo nakwindawo zonke niye nasimamela nikuzo. Masiphinde bazalwane sidibane kwicawa ezayo, icawa yabantu abangacawiyo ibiqhutywa nguAnele wakamnguni ehamba noSihle Bonani. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthanda Thixo thandaza. babayeni enkosi. Kwenhliziyo
sekuphelile ukuthanda kwenhliziyo yami, sekuphelile ukuthanda kwenhliziyo yami, sekuphelile ukuthanda kwenhliziyo yami, sekuphelile ukuthanda kwenhliziyo yami, sekuphelile ukuthanda kwenhliziyo yami,
kwenhliziyo yami sekuphele ukuthanda kwenhliziyo yami sekuphelile ukuthanda kwenhliziyo yami sekuphelile kwenhliziyo yami sekuphelile ukuthanda kwenhliziyo yami sekuphelile kwenhliziyo yami Yo, Papa in, Papa Take three. in, Papa in.